Горӕты ӕхсӕнадон транспорт та ногӕй дзырды сӕр сси. Адӕмы ӕнцойдзинадыл хъуамӕ архайой, фӕлӕ сӕ нысан куыд ӕмбӕлы, афтӕ не ххӕст кӕнынц. Уавӕр банывыл кӕнынӕн сын ӕрхъуыды кодтой конкурс. Саразын ӕй нӕма ӕнтысы, фӕлӕ транспорт ӕмӕ промышленности министрады сӕ къухтӕ нӕма сдардтой. Куыстмӕ ӕрбахонынмӕ хъавынц ӕцӕгӕлон компанитӕ. Дзӕуджыхъӕуы шофыртӕ уайтагъд цӕхӕртӕ акалдтой. Гуыбаты Людӕ ахсджиаг темӕйы тыххӕй. Ӕрвылбон дӕр дӕсӕм маршруты машинӕтӕ сӕ куыст райдайынц дзыхъхъыты ӕмӕ цъыф фӕндӕгтыл цӕуынӕй. Раджы маршрутон такситӕ цӕуын райдыдтой Карцамы дӕр. Кӕд уыцы хъуыддаг цӕрджыты уавӕр фенцондӕр кодта, уӕд машинӕты техникон уавӕрыл та ӕвзӕрырдӕм зынын райдыдта. Мӕнӕ Карцайы уынгты ацӕут ӕмӕ фенут, цъыфӕй дзы бацӕуӕн нӕй, цъыфӕй. Машинӕтӕ уый тыххӕй чъизи сты. Стӕй горӕтты дӕр асфальт не хсынц. Чи зӕгъдзӕн афтӕ, ӕмӕ дӕ машинӕ ныхсон? Никуы. Ӕз хъуамӕ мӕхӕдӕг уӕд бацӕуон мӕ раттон хца мӕм нӕ ныхсдзысты. Адӕм та ӕндӕр хъуыдыйыл хӕст сты. Хъынцъым кӕнынц, маршрутон такситы фылдӕр хай зӕронд кӕй у ӕмӕ цӕугӕ-цӕуын сӕ гыбар-гыбур кӕй фӕцӕуы, ууыл. Сӕ хъаст бахӕссынц хицауадмӕ. Битарты Вячеслав бадомдта, цӕмӕй фарста алыг кӕныны тыххӕй транспортон куыстуӕттӕ муниципалон хыгъдӕй хаст ӕрцӕуой транспорты ӕмӕ промышленносты министрадмӕ. Министрады минӕвӕрттӕ ӕваст кусынмӕ февнӕлдтой, ӕркастысты уавӕрмӕ. Рацӕй-рабон ӕмӕ маршрутон такситы куысты ссардтой аиппытӕ. Нӕ республикӕйы цы транспортон куыстуӕттӕ ис, уыдон тӕссаг сты уымӕй, ӕмӕ сын нӕй сӕрмагонд гаражтӕ. Уый аххосӕй домӕнтӕ куыд амонынц, афтӕмӕй шофырты ӕнӕниздзинад ӕмӕ машинӕты техникон уавӕр ничи сбӕрӕг кӕны. Уыцы хъуыддаг хъӕуы банывыл кӕнын. Министрад сараздзӕн конкурс. Бӕлццӕтты ласдзысты, адӕмы ӕдасдзинадыл чи хъуыды кӕны, уыцы компанитӕ. Бӕлццӕттӕ ласыны конкурс расидынц ӕппынӕдзухдӕр, фӕлӕ афӕдзы рдӕгмӕ алы аххосӕгтӕм гӕсгӕ йӕ саразын нӕ уайы. Министрады уыцы куыстмӕ ӕрбахонынмӕ хъавынц ӕцӕгӕлон компанитӕ, фӕлӕ уый ныхмӕ сты бынӕттон транспортон куыстуӕттӕ. Ӕхсӕнадон транспорты 85% ис амалхъом адӕймӕгты къухы. Уыдон ӕхсӕз мӕймӕ къазнамӕ бафыстой уанцон нӕу 500 000 сомы. Паддзахадон транспортон куыстуӕттӕ та кӕд къаддӕр сты, уӕддӕр къазна фӕхъӕздыгдӕр кодтой 8 милуан сомӕй фылдӕрӕй. Уыцы хъуыддагыл къӕхтӕ ӕмӕ къухтӕ бафтыдтой, ӕмӕ арӕх ӕцӕгдзинадыл дзурӕг нӕ вӕййы. Бӕлццӕттӕ ласыны куыст ногӕй рацаразынмӕ кӕдӕй хъавынц, уӕдӕй нырмӕ дзы ӕмтъерытӕ не нцайынц. О, уыди ахӕм цаутӕ дӕр, ӕмӕ путевкӕтӕ лӕвӕрдтой, бар кӕмӕн нӕй, ахӕм шофыртӕн. Фӕлӕ кусын кӕй фӕнды, уыцы шофыртӕ сындӕггай архайынц уавӕр сраст кӕныныл, ӕрмӕст сын ӕххуысгӕнӕг нӕй. Министрады ӕмӕ бӕлццӕтты ласджыты хъӕуы иу хъуыдымӕ ӕрцӕуын. Министрады зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы маршрутон куыстуӕтты дохтыртӕ кӕй нӕй, стӕй транспорты ӕдасдзинадмӕ цӕст кӕй ничи дары, уый. Шофыртӕ та зӕгъынц, горӕты администрацимӕ ӕхца кӕй нӕй, уый тыххӕй сын сӕрмагонд бынӕттӕ аразынӕн фадат нӕй. Уавӕрмӕ ма се ргом хъуамӕ здахой транспорты цӕстдарды федералон службӕйы минӕвӕрттӕ. Транспортон лӕггӕдтӕгӕнӕг организацитӕм хъуамӕ уа бардӕттӕг гӕххӕттытӕ ӕмӕ уыцы хъуыддаджы шофырты аххосгӕнӕн нӕй. Бардӕттӕг гӕххӕттытӕ дӕттыны куыстмӕ мах нӕ цӕст дарӕм, фӕлӕ бӕрӕггӕнӕг мадзӕлтты рӕстӕг ссарӕм ӕгъдаухӕлдтытӕ дӕр. 11 мӕймӕ сбӕрӕг кодтам 500 шофырӕй фылдӕры. Бӕлццӕттӕ ласыны хъуыддаджы цы уавӕр сӕвзӕрди, уымӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг разы нӕу. Министрады фидарӕй зӕгъынц, транспортон куыстуӕттӕ кӕй баивдзысты, уый тыххӕй. Кӕцыдӕр компанитӕ кусгӕйӕ баззайдзысты, иннӕты рӕхгӕндзысты. Уый ӕрцӕудзӕн хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Гуыбаты Людӕ, Виктория Базгадзе, Суанты Алан, Тебиаты Аслан. Ирыстоны хабӕрттӕ.